Bye. Thái dú lăng đư mẹc ti ung kin mẹc đin lăng ung dú môi văn khảu lăng ngại siêu phắc kin dai pảu ngại kin cỏ na. Ôi, lăng trô cổ lai cung thặp mà ngả lai cung lăng đơ thặp đảy. Ôi, lăng a đơ thầy đâu đin lăng a đơ khai lăng a đơ tóc khai bày a hương. Ôi, khương lăng a đơ tóc khương lăng a đơ bày đin lăng a bày au từ lăng a đơ đơ khích nhang ôi bà thinh ơi. Ôi, lăng a bày au từ lăng a đơ đin ngân lăng a đơ bà đô lăng a đô bày au từ lăng a đơ thô mù lăng a đơ tai phắc nhạc mù tai đin ơi. Ôi, lăng a bày au từ a đơ phăn lăng a đơ cày khô từ pô hùng khô lăng a đô bày au từ a đơ khảu mẹ ba từ cha lăng a đơ mẹ mù a đơ bày au khô bốc lung bương bương ơi. Ôi, lăng a bày au khô lăng a đơ hương dương lăng a lung bương bàn lăng a bày au từ lăng a đơ bơm chê lăng a đơ bơm nụ từ khô chê thầy ơi. Ôi, lăng a bày au từ a đơ bơm lăng a đơ khảu bàn từ bàn chê thương đơ mù bơm a đơ tàu sông mù mông lăng a đơ tàu than đơ cày máu vì phe tang ơi. Ôi, lăng a mi lăng a cày lăng a đơ máu lăng lăng a đơ pay thê lăng a mi pet cày lăng a đơ mi pet a kỉ tai tang lăng a mi pet lục lăng a đơ tai lô lăng a mi lăng a cày máu vì phe tang ơi. Ôi, lăng a mi lăng a cày lăng a đơ máu lăng lăng a đơ pay thê lăng a đơ mi lăng a kiu phái tay thê thân ơi mi lăng a đơ cau ngân lăng a đơ thê thôi. Ôi, lăng a đơ người bơ lăng a đin lăng a đơ khai trương kê ốc tếc lăng a đơ khai kếc lăng a đơ ốc au ơi bơ lăng a đơ au khảu năm lăng a đơ chăn peng au tàu theng lăng a đơ chăn a quý ơi. Ôi, lăng a khóc thu pao lăng a đơ mi băn a thầy đồng khảu lăng a đơ mi băn ơi. Ôi, lăng a đơ mi lăng a đơ kim ngân khi bác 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 lăng a đơ khi sen lăng a mi ngân sen lăng a đơ khi quan ơi phung kim ngân. Phung vàng, phung vàng. Phung mà bay kỳ đồng thượng. Ôi, lăng a đơ mi lăng a đơ kim ngân lăng a đơ khi bác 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 lăng a đơ khi sen lăng a mi ngân sen lăng a đơ khi quan mi đồng thượng cau thai mi khu hai lăng a đơ nau tốc ơi. Ôi, lăng a ca mơ qua na pắc thô mi qua thi thô khung na qua linh hung lăng a đơ thô bàn lăng a đơ thô lăng a đơ cung thao a đơ khek lăng a đơ cung a thao ơi. Ung ơi tốc mơ lung ma tăng răng mơ lăng a lung ma au ơi. Ôi, lăng a mai mơ kê lăng a đơ chặp chếp lăng a đơ thầy đâu tay bà đa cặp tay dao a tay chao cặp lăng a đơ tay mừng a đơ cáo mơ qua lăng a đơ áo lụ chê chăm áo tăm lăng a đơ chê mau a đơ đúng thơ cau thai khu hai lăng nau tốc ơi. Ôi, lăng a ung ơi đảy hôn hê qua khớn a đảy hôn đúng lăng a đơ qua khai a ung ơi bơ a đảy lăng a đơ thôi pa khớn a đảy ung ơi. Thôi lăng a ung ơi đảy lăng a đơ thôi hính lăng a đơ đôi đôi lăng a đơ ung ơi bơ a đảy lăng a đơ đảy phúc đảy đảy ca ơi. Thôi lăng a ung ơi đảy ca đảy lăng a đơ đảy kê lăng kê sưk đéc đưng đang a đa kê sưk khăng lăng a đa đưng tay đô kê sưk păn tỉ ô a đa kê sưk pô tỉ lăng ơi. Thôi lăng a ung ơi đơ bơ a đa đảy au minh lăng a đơ au minh. Ô, căm a đảy au hôn khoăn lăng au hôn khoăn lăng a đa au khư đơ khoăn điệp lung dương cau a đa khoăn máư lung dương nem ơi. Thôi lăng a khoăn lăng a đa sưk seng lăng a đơ dương đảy lăng a đô ung ơi đảy hôn đi đô say a đa đảy hôn dung lăng a đa đôi pháp ơi. Thôi lăng a đơ ung ơi thư lăng a bô lăng a đơ mi pác lăng a đa dăm ơi. Thôi lăng a đơ ung ơi bô lăng a đơ mi khăm lăng a đơ lăng máư lăng a đơ ung ơi pay na khăm lăng a đơ tu va pay na khăm tu mi a hôn hê kê pao pay a đa hôn dung kê pao bớn ơi. Thôi lăng a pao tu đơ na tu đơ đen lăng a đơ na kê lăng a đa pha na lung lăng a đơ pha na nau na kê đa cao nau quỷ thang a đa lục minh qua tung chang thư thang qua lô tờ a đa quỷ hana tu quỷ ni ơi. Thôi lăng a ꞌmá phi hăn tu lăng đu phi pên lăng đu, bơ lăng ꞌquá cối đảy diu ba, ꞌquá ta đảy diu khen, té khư ung pên khay lên báu, ung lăng đu pên mau lăng la lên tấn tức nhà hư mưn mong tức tong hư mưn heo ơi. Ơi lăng ꞌchí bók hư mưn sum mưn ꞌchí lôm hư lăng đu mưn than lăng ăn chếp hư mưn than lăng ăn man hư mưn đảy lăng khay lăng hư khát thế lăng té khư thỉnh con thay ơi. Ơi lăng té khư đảy lăng đu con chứng lăng đu pao hư lô cai đảy pên trôm lăng lan đông đảy pên toi a đu đu bơ lăng pao hư pét cai bố thái chai lăng mô vai mô thái la ơi. Ơi lăng pao hư thư cô thú nộc na, pao hư thư lăng đu cô ba lăng la nộc tung nhăn bố đảy lùng đi, thi bố đảy lùng kêu lăng sam bươn đảy tô lộc, kơ ốc bươn đảy tô lùng ơi. Ơi lăng sưng mu đảy ốc nha, sưng ma đảy ốc kêu lăng pét cai khân tìm cai, lăng mô vai khân tìm phơ, lăng khân đảy lăng ốc, lộc khân đảy lộc lùng ơi. Ơi lăng ung ơi đảy hôn đi đôi thay, ung ơi đảy lăng la hôn dung lăng la đôi pháp ơi. Ôi, lăng đu thư năn bố mi pác lăng đu lăng dăm bố lăng đu mi căm lăng đu lăng máư ơi. Ơi lăng ung ơi mưa thúc lục thơ coi nhăng sinh lục ngàn ngai một khen coi nhăng ngai lăng đu lung lão ơi. Ơi lăng ung ơi pay năn khăm lăng đu tu ba lăng pay na khăm tu mi năn đa hư thi đa tuân lô ăm năn dương can xăm lô cao ơi, đến xuôi pác lăng đu đeng đeng ơi. Ơi lăng đến lăng đu tô ích lăng đu đôi đôi lăng đu thơ bố tam ca ê tô hù ngăn bố tam lung lăng đu tô thay ơi. Ơi lăng đu lục thơ tiêu lăng căm vai chạy phiền sắc. Bài nhạc phiền sâm lăng đu cùm nà khẩu lăng đu tì này đu nhất ra nhị bưng ơi. Thôi lăng đây nhị dạ tham bưng lăng lục thơ tiêu cùm nà khẩu hô quyết lòng ăn ổ phăn lăng đu trong tôi á. Thôi lăng đu ông người chói quyết đúng lắm nà như xăm phăn đúng lắm lăng như kép á. Ốc thư tham cơn bẹc, thư sét tham cơn tham, thư sét lăng vua cha. Thôi, đăng la thư tha lăng vua vàng ha. Ôi văn ung ơi, au thư sét ốc chăm ơi. Thôi, lăng au thư đắp lăng ốc sạp đu. Tê cứ đục thư theo thư sét đắt păng, theo thư lai lăng đu đắt đĩa. Ôi, đăng đa ung ơi, đa hư sắc thư mơ mưn, đa hư đăng cưng mơ mệt á, đa hư pắc thư chô, đa hư hô đăng la thư ép. Ôi, đăng đô au khen quỷ khẩu, đăng au căng đô khẩu dòng, tẹc ư đục thư cốc trụ tịnh dương hai môn tranh quai dương kiêng á. Ôi, đăng đai khôn khéo pên thầy cha thông minh như thầy dạy á. Thầy đương trự pay mương đương cương năng đư pay bản ô. Thầy đắt để thần gian đắt pang năng là đương thế ơi. Ơi năng đục thơ cùm nà khẩu hô quyết đa song đa khẩu năng đư hô phang năng đa đa đôi đa đảy hô quyết đắt pang đảy hô phang năng đư đa đê ơi. Ơi năng đục thơ bố tam khai năng đu tô hung năng môn theng bố tam lung năng đu tô thay năng đu ma phước ma thổ cung năng đu khao đu thổ thi. Ơi năng đu đục thơ tiêu năng mi năng đu khâu phước khôn năng lung mi khâu than năng đa phước ma đu đu khao ma ác thổ cung năng khao năng đa đu thiên thổ thi. Au khâu than ma lung ma. Ơi năng đu khao thư năng đu bình thầy năng đu qua con khao đu bình môn qua đêm ơi tham thi biểu năng đu coi thổ năng đu bát khâu ơi. Ơi năng khao năng đu thi biểu năng đu coi thổ năng đu ngon dương năng bình đu bít pin nhọ năng bình đu la khối cột kin bao ơi ba sơ lăng bao ơi. Ơi năng đu ung ơi chăng ma khê năng la đuổi trừ năng đu kê hêng năng đu ung ơi chăng đu kê năng la đuổi tung năng đu kê sa hí ơi. Ơ, năng đu ung ơi ta năng la hư trừ tang pay ơi. ung ơi, chang lư kê lăng la đôi tung lăng lư kê sai ơi, da hư trư tang pay ra, da hư lư lăng lư mon theng lăng lư tang sai ơi. Ơ, lăng lư đen lăng lư thôi pa pa beng ơi, hên lăng lư thôi lăng lư pa ơi. Ơ, đăng nô tay đao đư măn nà khư mà nà pay năng ăn đư bưng năng năng ăn nà thớt mà ơi. Ơi, năng ăn đư tay đao đư bưng mà nà pay năng ăn đư bưng nà thớt bưng. Đư bưng khắp tiền chung ba ơi. Ơi, năng ăn đư tiền ơi khắp năng ăn nà tiền nà khư ơi. Pha đi, đư thây lơ căn ngă đư lơ mă khảu hung. Đư ngă đư thây lơ thục đư ngă la đư lơ đư ngă la khảu khai. Khảu đư ngă đư lơ khai khảu hung. Thôi năng a đư khảu năng a la đô, lung năng a đư thô thi năng a đô, ung ơi chang ma kê năng a la đô, chư kê hên ơi. Thôi năng a ung ơi chang lư kê năng a la đô, chung năng a lư kê sai, sai lư căn năng a lư au ma khảu khung ơi, thúc năng a la đư lô năng a la khảu khai ơi. Ơi, năng a lư bươn na căn na khảu năng a lư lô khai thô khung ơi, căn na khảu năng a la lô lung thô thi ơi. Ơ, thăng tu bươn na căn na khảu năng a lư bươn na mộc nhà nhà ơi, khảu năng a lư bươn ba na khay ơi. Thôi năng a khảu năng a tung ê tham đê ma năng a lơ na ha đê đư. Đư khảu năng a lư a na păng na thao, khảu năng a lư a na khảu na khung ơi. Thôi năng a khảu năng a lư a na vị phan phan na khảu năng a lư na pai phai phai a na ma phước kê khảu quang na lư khảu kê khảu khai ơi. Ơi, năng a khảu năng a lư khai nai phan phan lư khảu năng a lư tang nai năng a lư phai phai a na khảu năng a lư a na pắc na thao ơi. Ơi, năng a lư khảu năng a lư a na khảu na khung năng a lư khảu năng a lư na na vị phan phan ơi, phan na phan ơi. Ơi, năng a lư khảu năng a lư na phai năng a lư phai phai năng a lư bươn na khảu năng a ti na tông bao lư háp năm căn phen ơi. Ơi, năng a lư khảu năng a ti na tông a lư năng a lư pa na phen năng a lư ang sương ơi. Ơ, năng tô then căn năng a lư au ma khảu khung ơi, thúc năng a la lư lô khảu khai ơi. Ơ, năng a lư khảu năng a lư khai nai phan phan năng a lư khảu năng a lư tang nai năng a lư phai phai ơi. Năng a lư sai lơ chang ma khân năng a lư, bơ năng a khân năng a lư, a na lak mai ai a na khân năng a lư, a na đai chê đa khuăn năng a chai đi phăm tô nai ơi, chai sa na phăm tô đê ơi. Năng a lư khảu năng a ti, khảu năng a lư a na pắc bết đi, khảu a na ti bết hông a tin sớ tân nhông nhông a tin khuôn a quảng nôi nôi ơi. Năng a lư khảu năng a lư a na quảng phu sư, khảu a na đa sư tu ơi, đơ khảu lư na cải chỉ phung ơi. Năng a khảu năng a la lư lung năng a lư ti bang năng a đô, ba năng a ꞌquá ꞌlứa ꞌnạ pắc chao ꞌvị, ꞌquá ꞌlứa ꞌnạ ti chao phay. Chao thô lên ꞌlứa khay chon ꞌnạ, chao mon lên ꞌlứa khay khe gửi. Khe ngơ ꞌmí ꞌlứa ꞌpéng ꞌmá khớn lung, khe ngơ ꞌmí ꞌlứa ꞌlứa tin tay theo. ꞌLứa ꞌnị khảu ꞌlứa ꞌnạ ti đăm ai ơi, ꞌlứa ꞌnị khảu ꞌlứa ꞌnạ tai đăm du ơi. ꞌLứa tăm ꞌnạ ꞌmá du ꞌlứa ꞌnị tai ꞌlứa tăm ơi du tăm ꞌnị ꞌlứa ꞌnạ da, ꞌlứa ꞌnạ căn ꞌmá khảu ꞌlứa báu năm ung thư. ꞌLứa căn ꞌmá khảu ꞌlứa báu đin ꞌlứa ung ác, tứng ꞌmá cắp sơ ꞌnạ bôi, tứng ꞌlứa bai cối tăm tứng ơi. ꞌLứa ung ơi, ꞌlứa ꞌnạ khay tu lếc tôn pang, khay ꞌlứa tu khang ꞌlứa tôn lảu ơi. Tôn âu lảu cảu mau ꞌnạ, tôn âu pang cảu khay ơi. ꞌLứa tôn âu lảu tước thao, tôn âu pang ꞌlứa tước an, tôn âu lảu ti thang, tôn âu pang ꞌlứa ti tu ơi. Đăng tu tay ꞌlứa săn pú nhắc au tháp lung hua, săn pú đô ꞌlứa au tháp ꞌlứa lung ꞌmá ơi. Thôi tay ꞌlứa song nong têm ꞌlứa au mau ꞌlứa khảu pác a song a têm pú mát khảu tham ơi. Thôi ung ơi, ꞌmự ꞌlứa khư tin tin khư mai ốc ꞌlứa tam đại đòn quan ốc ꞌlứa lăng lơn ꞌlứa đơn chương ơi. Thôi đau ꞌnạ báu sư lảu lăng đai, khai đai báu sư khai ꞌlứa lăng chao ꞌlứa lảu ꞌnạ lảu cảu mau ꞌnạ pang ꞌnạ pang cảu khay ơi. Đăng ꞌlứa lảu ꞌnạ lảu ꞌlứa tước thao ơi. Đăng ꞌlứa pang ꞌnị pang ꞌlứa tước an lảu cải quan pang ꞌlứa cải khắc ơi. Thôi đăng ꞌlứa thôi pang ꞌlứa pha bêng ꞌlứa đin ꞌlứa thôi hinh ꞌlứa pha ơi. Đăng ꞌlứa đin ꞌlứa thôi pang ꞌlứa đin bêng ơi. Thôi đăng đin ꞌlứa thôi hinh ꞌlứa lỏ, lỏ đăng tay lỏ pao chí đăng ꞌlứa ung kinh đăng pao minh đăng ꞌlứa ung chắc. Thôi đăng ꞌlứa tu đơn bưng đưng ngộ đăng ꞌlứa. Ca đăng ꞌlứa, ca đăng ꞌlứa ba sinh a, song sam bươn ꞌmự ꞌnạ, sì ha bươn đăng ꞌlứa ꞌmự hưng a. Thôi đăng năm cau lăng cau nên xin nên đăng ꞌlứa cau ꞌmự. Thế song sam pi ꞌmự ꞌnạ, sì ha pi đăng ꞌlứa ꞌmự hưng, tu lươn báu yên vắng, sa tăng báu bình yên. Thôi đăng ꞌlứa nhắn tin báu đăng ꞌlứa khang thái a. Thôi đăng ung pên khay báu báu, ung pên mau đăng báu tơn. Tước nhá lăng báu mong, tước tong lăng ꞌlứa báu tơn a. Ung lum di, ung con, ung non lăng ꞌlứa ung tơn a. Thôi đăng ꞌlứa báu băn ching căm khảu pay tô say đung đay pay tô chứ. Au lăng lung phap tan ꞌmá mung lung phap tan lăng ꞌlứa ꞌmá khắm. Thôi đăng khắm tơ ti đảy bên ưa thiên lăng ꞌlứa đảy chắc ꞌlứa báu ꞌmí mung lăng ꞌmá lảu báu ꞌmí chao lăng ꞌmá tô văn con đăm lăng ꞌlứa dú pắc đăm ꞌmí dú ti đăm ai đăm ung chung đăm ba đăm ca da thư. Thôi đăng ngoi văn tu lươn báu yên vắng, sa tăng báu bình yên, cuôn nhao nhao sao lăng ꞌlứa phay phay a, căm cha kê tô leo căm pêu lăng tô con tọp ꞌmự lung ti chi ꞌmự khẩn thiên. Thôi đăng ꞌlứa nhăng dú méc ti ung kin dú méc đin lăng ꞌlứa ung dú a, văn con ꞌmí ung lum, pi chai ung thai lăng ꞌlứa pi con a. Thôi đăng ꞌmoi văn độc kê tan lan kê then, ꞌmoi cơn báu thinh súc dương văn hoa thinh thao dương nhơ văn con a. Thôi năng thík bộc bạc nhạc bộc bạc mà. Bữa này mỗi văn đến năng mi, cấm đếc lăng cấm cang, cấm khang năng lư cấm. Ôi, năng đô khổ lai cũng thắp mà ngả lai cũng thắp đảy. Hơi năng ai siêu bộ chốt ai nọ bộ thùng tức păng nội bộ lung tức ta păng nội bộ thùng păng lung năng lư bộ tấn. Ôi, năng đô siêu ca ma tì này năng a lư hẹt lai siêu ca ma tang này năng a la hẹt chướng ơi. Thôi năng a siêu ca mi năng a lư minh ca ai đôi hùng ơi, mi năng a la minh lung năng a la đôi tay, mi si khẩn tam sinh ơi. Thôi năng a mi minh khẩn năng a lư tiêu an năng a ma tì này cam pang ơi, ma tang này năng a lư cam đi, lư cam đi, đảy khẩn a thung a tin, cam pang này năng a lư tha thay ơi. Hơi năng a thay năng a khai năng a lư tốc khai bảy hương ơi, khưng năng a lư tốc khưng năng a lư bảy lê, bảy âu tử năng a la lư khích nhang ôi ba thinh ơi. Hơi năng a bảy âu tử năng a lư đinh ngân năng a lư ba đô năng a lư bảy âu tử năng a la thu mu năng a lư tai bác nhạc mu tai linh ơi. Thôi năng a bảy âu tử a phăn năng a lư khay khô tư pô, pô khô nơ bảy âu tử a khâu mê ba tư tha năng a la mê mu a khâu nơ na du tu nội bệt ma ơi. Thôi năng a khâu nơ na du năng a lư tai tha năng a la bên ư năng a đô, hua nơ na bảy âu tử năng a lư bấm chê năng a lư bấm nô tư khô chê tay ơi. Thôi năng a bảy âu tử a na bấm năng a lư khâu ban tư quan chê thương ơi, mu ma na du tơ sông a na mu mông du tơ than ơi. Ôi, năng du khay khôm du đờ đung ơi, sưn lăm du đài ngàn a lư bảy âu khay máu vị khay a tang ơi. Thôi năng a bảy âu khay năng a lư máu lăng năng a lư pay tê năng a đô, mi năng a lư kiêu phái tay tê thân ơi, mi năng a lư cầu ngân năng a la tê thôi. Thôi năng a tư nân a thu năng a lư teo đi a la kì bươn năng teo đô a la ơi phăn ma kì pao pay a la phăn pay kì năng a lư pao bươn pao ư tu đơ tư nân a đin năng a lư na khay đáp phăn a lung phăn lao ơi. Thôi năng a na khay đa năng a lư cao nao kì thang a la lục minh qua tung chang a la sư thang qua lô tơ a la kì a la tu kì ni ơi. Thôi năng a phi ăn tu năng a lư phi phiên năng a lư bơ năng a pao lên năng a ông ơi pay tung bộ tài trường pay mương bộ tài lư năng a chỉ mọc khử mà na sum ơi. Thôi năng a chỉ lùm hư năng a lư mà na than năng a lư ăn chip hư mà na than ăn mắn hư mà na đay a la khay đang hư khát chê năng a pao hư lục cái đay phiên trung ơi. Thôi năng a pao hư lan đông đay năng a lư pin tôi năng a lư ung năng a lư pay tung chak ma ung pay na năng a lư chak thoi lư tê khư lục mà na pak cang dương cang đô ra dô hình dương keng quy ơi. Thôi năng a môi ba năm nhà lư da âu lư sân lách chăm quang da năng a lư âu năng a lư sân khang quang minh na tê khư lục mà na cang năng a lục kê tan ca lan kê tên ơi. Thôi năng a môi ba na bô đa cang i uk năng a lư đưng pak đô da hư cang năng a lư i ác đưng hô thinh dương hai qua dương kinh ơi. Thôi năng a môi ba na bô âu nhăn đung đi a dao thì năng a lư đung kẹo a pao hư lục kê tan na lan năng a lư kê tên ơi. Thôi năng a lục khai đảy pin trung a lan đung đảy năng a lư pin a tôi đô bươn na pao hư pet khay bô thai chai la mô vai bô thai la ơi. Thôi năng a pao hư thư năng a lư cô thủ nọc na pao hư thư năng a lư cô va năng a la nọc tung a la nhăn bô đảy đung đi ơi. Thôi năng a thi bô đảy năng a lư đung kẹo năng a tham bươn a đảy tô lộc a la học bươn đảy năng a lư thô lộc a la thượng u đảy ốc nhà thượng ma đảy ốc kẹo a la pet khay khẩn tim cai ơi. Thôi năng a mô vai khẩn năng a lư tim phao năng a lư ông ơi mơ năng a đin năng a đảy hôn nị qua khẩn năng a đảy hôn đung năng a lư qua khai năng a ông ơi đảy âu minh kẹo năng a lư âu minh ốc quan ơi. Hơi đang au ngơ đảy đang lơ, au đang la ôn minh đang lơ, au minh khoăn đang la au khư lơ bơ nè khoăn điệp lông dường cảu, đang khoăn mă lông dường nem ơi. Hơi đang lơ, khoăn đang lơ sương teng đang lơ sương đảy đang lơ, đảy hôn đi đôi thay, đảy hôn rung đang la đôi pháp ơi. Ồ, thăng rông ơi, bốc ca ching pên hông ơi, bốc rông ching pên tay ơi. Ồ, thăng rông ơi, khay thưng lung mă tê cà đa khay khét lung mă au, đa au đang lơ khâu nắm chăn peng ơi. Hơi đang au đang lơ tàu theng đang lơ chăn quỷ đang lơ cốc thu cao nghỉ văn, thay lông cao nghỉ văn ơi, pung vàng. Pung vàng, pung vàng. Pung ơi, bay lông bay kỷ lông thường. Hơi đang lơ, thay lơ đang lơ, vợ đang tay bát cặp đang lơ tay dao, tay chao cặp tay mừng đang mì kim ngân đang lơ kỷ bạc vàng bạc kỷ sen ngân sen đang lơ kỷ quan. Hơi đang mì đang la lông thơ cảu thái, mì đang lơ củ hai đang lơ nảu tơ, mì đang lơ tay bát cặp tay dao, tay chao cặp tay mừng ơi. Hơi đang chao mưa qua đang lơ au lúa đang lơ che chăm mà na au tăm lăng che mau qua mưa na cao mưa qua đang lơ đăm tổ đăm tông đăm ông chông đăm bà đăm cả gia thư. Hơi đang cao mưa qua đang la bôn đời chờ ra ba đời đang la chờ xuống đang lơ con hương đang con hoa con nhà đang la con cửa môi và na nhầm thì chớ nhớ thì thôi à, ông ơi ngoảnh tay kê làm bắt ngoảnh mặt làm vui ơi. Hơi đang pao hư tù lơ na tơ na đen đang lơ vô chăm kê ban đắt mua bản bản hay na cô đồng làm ra cô nhà đang lơ làm nên ơi. Hơi đang ông ơi đen đang lơ một cái ching đang lơ pin hông, một lông ching đang lơ pin tay ơi. Hơi đang ông ơi pay na khăm đang lơ tu ba đang pay na khăm tu mi ơi, da hư tí da tưn đang lơ lo am na dương ca na thăm lo khâu ơi. Ơ, đang đô ông ơi thơ, chắng ma kê đôi thơ kê heng, na ông ơi chắng lơ kê đôi tung, đang lơ kê thái, na da hư thơ tăng pay ơi. Hơi đang da hư lơ thái đông, đang lơ tăng sai, đang đô, thái tăng sai bồ đai, thái tăng pay, đang la bồ nôi, ông ơi mơ na, ông ơi mơ na, chắng ma kê đôi thơ mi pay ơi. Hơi đang ông ơi chắng lơ kê đang la đôi tung đang lơ kê sai đang đô. Bữa nay cốc thu du tăng mương cường đông lăng du tăng bản. Thôi đang bữa nay bản âu đơ ốc đơ ốc trên ốc trên đang đục mình á. Đô gửi khân tí này theo binh mã nhà quan năng đô gửi. Ôi, đang đau người đô gửi bữa nay khân năng theo đang la đơ trên đang nhà thầy á. Ôi, đang đô gửi khân năng đơ tí này đang đơ tược thao đô gửi khân tang này đang đơ tược hàn. Đô gửi bữa đang đơ khân tí này đôi quan năng đô gửi. Ôi, đang đa đô gửi khân tang này đang la đôi pháp á. Mi binh mã pon săn mi đơ trên năng đơ pon hâu ơi. Thôi năng đô gửi mưa này khân tí này hôn ý kê tạc pay hôn dung năng đơ tạc bấn na. Đô gửi mưa này khân tí này theo binh mã a chiều quan ơi. Thôi năng đô gửi mưa này khân năng đơ tạc này theo năng la đơ trên năng la chiều pháp năng đô. Đô gửi khân năng đơ khai này bố giàu bố giàu ơi. Thôi năng đơ đô gửi mưa năng khân tạc này năng la bố giòn năng đô. Mi binh mã tài tang na mi năng la đơ trên năng đơ tài đô na đô gửi khân tí này đôi quan ơi, đôi á quan ơi. Thôi năng đơ đô gửi mưa năng khân tạc này năng la đôi pháp năng mi pháp ca tài tang đơ đô gửi mi năng la đơ trên năng đơ tài đô ơi. Rót rượu trong bàn ấy. Thôi năng đơ đô gửi mưa năng khân năng đơ tí năng theo năng đơ binh mã nhà quan đơ nhà quan đơ năng khân tang này năng theo năng la đơ trên năng đơ nhà thầy ơi. lăng lơ khe pay đảy hôn đung lăng lơ khe sai, mì pháp cải tại thang, sai thang ơi, mì lăng la lơ trên lăng lơ tai lôi. Hơi lăng lơ lục ơi mơn đăm lăng lục da khín, đăm lăng lục da thu, mơn theo binh mã nhà quan, nhà quan ơi, mơn theo lơ trên lăng lơ nhà thầy ơi. Hơi lăng lơ lục ơi mơn khân lăng lơ ban thánh lăng lơ khao nhạc lăng lơ khân lăng lơ ban pha khao thơ. Hơi lăng khân lăng lơ ban thánh lăng lơ tương cả khân lăng lơ ăn ba tương sư. Lơ lục ơi đảy hôn hỉ kẻ pay, đảy hôn hỉ kẻ pay. Hơi lăng lơ lục ơi đảy lăng la hôn đung lăng lơ kẻ sai lăng lơ ung ơi chăng mà kẻ lăng la đối xử kẻ hèn kẻ hèn ơi. Hơi lăng lơ ung ơi mơn theo lăng la lơ trên lăng lơ kẻ sai lăng lơ mơn trên lăng sai lăng lơ au lăng la ting ting mơ quang ơi lơ mơ a quang ơi. Hơi lăng lơ lục ơi mơn jin lăng la ting đan lăng lơ kẻ sai ơi. Hơi lăng lơ lục ơi khân lăng lơ khai này bố tao ra khân tang này lăng la bố thôn lăng lục ơi đăm bi lục da khín đăm lăng lục da du ơi. Hơi lăng khân lăng lơ tì đảy lăng lơ đôi quan khân tang này lăng la đôi pháp ơi. Đơ bơ lăng lục ơi jin lăng lơ ting ting kẻ pay ơi. Hơi lăng lơ lục ơi jin lăng lơ ting đan lăng lơ kẻ sai ơi. Đăng tu thầy đào đơ, đa khương qua đa pay lăng la bưng lăng la tơn ma ơi. Hơi lăng lơ thầy đa khương qua đa pay lăng lơ bưng na tơn binh ơi. Hơi lăng thầy đa khương qua đa pay lăng lơ bưng lăng lơ tơn ma ơi. Hơi lăng thầy đa khương qua đa pay lăng lơ bưng na tơn binh ơi. Thinh thinh khắp thinh chung lăng lơ ba hồi ơi. Lăng cô thầy đa thinh cô khắp lăng lơ thinh cô ơi ba đi. Thân phu nhạc lăng lơ au thả phân lăng hồi. Hơi lăng thầy đa thân phu yo lăng lơ au thả lăng lơ phân lăng ba ơi. Ung mơn chăng ma kẻ lăng la đôi thơ kẻ ơi. Hơi lăng ung ơi chăng lơ kẻ lăng la đôi chung lăng lơ kẻ sai lăng thầy đa thôi lăng lơ ốc tì đăm ai ơi. Hơi lăng thầy đa thôi lăng lơ ốc tai lăng lơ đăm du ơi, đăm năm lục da khín ơi, đăm ai lục lăng lơ da du ơi. Hơi lăng lơ lăng than tin tì lăng lơ lô a chăn a lung chăn a lung ơi, ốc lăng tin tăng lô lung lăng lơ chăn a quang ơi. Hơi lăng thầy đa khoan lăng lơ pác khung lăng lơ bơ na, thầy đa khoan pác ma ốc khung ơi, thúc lăng la lơ lô khai ơi. Hơi lăng ốc lăng lơ lô khai chăn a lung ơi, ốc lăng lơ lô lung lăng lơ chăn a quang ơi. Hơi lăng ốc lăng lơ ana pác tum ana đeo, ốc lăng lơ ana keo lôm lưng ơi. Thên lơ can lơ ma khơn khung, thúc lơ lô khơn khai a khơn lơ pác khung ơi. lăng lơ cô lung lăng tam pác tàu ơi. Lăng đo lăng khân lăng cô ngao câu pác đôi. Đo lăng khân lăng lơ ban thanh khao nhạc. Đo lăng khân ban khua khao tơi. Hơi lăng đo lăng khân lăng lơ ban thanh lăng lơ tương ca. Đo lăng khân lăng lơ mưa ba tương sư. Đơ, đo lăng khân khai đảy đôi quan. Khân lăng lơ tạc đảy lăng lơ đôi phạp lăng lơ đảy lơ căn lăng lơ mạ khâu khung. Thúc đư lô khâu khai lăng khâu lăng lơ lô khai đôi quan. Khâu lăng lơ tạc đảy lăng lơ đôi phạp lăng lơ đô lăng đi lăng lơ bốc phôn không hàng. Đô lăng mi lăng bá hương hương không bướng người. Tê lăng căn ô mạ khâu khung, tê lông thúc lư lô lăng lơ khâu khai, đô lê đinh lăng khâu lô khai, đôi quan, đôi á quan. Khâu lăng lơ tăng đảy lăng lơ đôi phạp ơi, đô lăng khâu ba thanh khao nhạc, đô lăng khâu ba khua khao tơi. Hơi lăng đô lăng khâu lăng lơ ban thanh lăng lơ tương ca, đô lăng khâu lăng lơ mưa ba tương sư, khâu ngô nằm ung kinh. Hơi lăng khâu lăng lơ bò đinh lăng lơ ung a ba, lăng lơ bài cặp chân đôi đơ, thứng lăng lơ bài cùi tam thướng người. Hơi lăng ung ơi khay lăng lơ tu nách tôn phang, ung ơi khay lăng lơ tu khang lăng lơ tôn pháp ơi. Hơi lăng cốc thu tháp lăng lơ mi bắn ơi, thay đông tháp lăng lơ mi bắn ơi. Hơi lăng lơ, thay rau đến lăng lơ, thăn phu nhà cầu tháp lùng hô lô, cầu tháp lăng lơ lùng ba lô, trong nông tìm màu màu lăng lơ khâu bạc. Hơi lăng trộk ngà tìm lăng đơ phu mạt khâu thăm. Hơi mưa cứ tiên liên cứ ngoài ốc thăm đại đồn căn hơi. Hơi lăng ốc lăng đơ lăng đơn trường lăng đơ. Thay đơ pao sĩ ung kinh. Mình ngư lăng đơ ung chắc đơ chiều ca mi mình cải đôi ung mi mình đông đôi tay á. Thôi lăng mi si cẩn tam sinh mi bên cẩn tiểu an. Cảm khung cô mà bên cảm tàu thèng lăng đơ ma ư. Ôi, lăng la tu đơn bường đừng họ lương ca lăng đơ ba thư. Trong tam bươn mưa na tri ha bươn mưa hưng á. Thôi lăng năm cầu gì cầu nên chết nên lăng đơ cầu ghét tu đơn bồ yên vang xa tăng bồ bình yên nhắn tình bồ căng thái. Thôi lăng ông pin khảy bồ bao ông pin mau bồ tần tức nhà gì bồ mông tức tông bồ heo. Ôi, văn lăng tu đơn ai đăm lăng đơ pin mi ai chi lăng pin mưa ca. Ô, mỗi cân bồ thỉnh trúc dương văn hoa, mỗi cân bồ thỉnh sao dương văn con. Ôi, lăng mê bân chính căm khâu pay lăng lự tổ thay, đảy pay tổ chương, âu lăng lung pháp tán mà mùng ơi. Thôi lăng âu lăng lung pháp tán lăng đơ mà khăm khăm tơ tì đảy viên nửa thiên lăng đơ đảy chắc á. Ôi, lăng đa du mẹc tì ung, kin mẹc đin lăng ung du văn con mi ung lum pi chai ung thai lăng lư pi con á. Thai pác a hô kêng á. Ôi, lăng đa mỗi văn ai siêu pác kin đai pau ngai lăng lư kin con ô, choi quyết lung chu, choi phu lăng lư lung lông. Lô kê tan lan kê tên mỗi văn bồ thích ốc pác bồ nhạc ốc va ma. Ở này tên lăng đơ cô lai cũng thắp mà ngà lai lăng cũng thắp đáy ơi. Hơi lăng thay đau đơ khai lăng lơ tóc khai bay hương ơi, khương tóc khương bay đê ra bay áo khung cố khân lăng lơ mưa peng ơi. Hơi lăng bay áo lơ tàu theng lăng lơ mưa lăng lơ bồi và ra đến lăng lơ thui phác nhà quan ơi, nhà quan ơi. căm lăng lơ nhà thầy, ra khai lăng lơ tốc khai bảy hương ơi. Khưng lăng lơ tốc, khưng lăng lơ bảy đê lăng lơ, bảy au tơ lăng la lơn kích lăng lơ nhà ngôi ba thinh ơi, bảy au tơ lăng lơ đinh ngân lăng lơ ba đôi. Tơ lăng lơ bảy au tơ lăng lơ, tơ thu mu lăng lơ tai pặc nhạc mu lăng lơ tai đinh lăng lơ tơ ăn phăn lăng lơ cày cô tơ pô hùng côn ơi. Tơ lăng lơ bảy au tơ lăng lơ, cô bốc lung lăng lơ bơk bơk lăng lơ cô hương dương lăng lơ lung bơng ban lăng lơ bảy au tơ lăng lơ bơm chê lăng lơ bơm nô tơ cô chê chay ơi. Tơ lăng lơ tơ lăng lơ bơm lăng lơ khâu ban lăng lơ tơ lăng lơ quan lăng lơ chê thương lăng lơ mu mơn lăng lơ du tơ sông lăng lơ mu mông du tơ than lăng lơ cày cúm du đau đông lăng lơ chân lâm du đại ngàn ơi. Ôi, thăng đô ra cày lăng lơ mau vị pay thang lăng cày mau lăng lăng lơ pay thế đô ra mi pay ra cày tai thang lăng cày mau lăng tai lô ra mi lăng kiu phái tay tê thân ơi. Thế đô ra mi lăng lơ cầu ngân lăng lơ tê thu lăng lơ tơ lăng thu tèo đi ơi, pi ưn lăng tèo lung ơi, ung ơi phan ma kê pao pay ơi. Ôi, thăng đô phan say kê lăng lơ pao bơn lăng pao hư tu lơ tơ lăng na kê da phan lung lăng lơ phan lao lăng na kê da kháo nao pi thang ơi. Tơ lăng lơ minh qua lăng lơ tông chang lăng lơ tơ thang qua lăng lơ lô tơ da pi hăn tu pi đi ơi, pi hăn tu pi bên ơi. Không thằng cắn đây được. Không thằng này cắn được này. Ôi, lăng đô pao tu lơ tơ lơ đin lăng pay tung bô tai thương ơi, pay mương bô tai lượt ơi. Ơi, lăng chi mốc khư lăng lơ mơn sum tỉ lum lăng lơ mơn than đô ăn chip khư mơn than lăng man mơn đai khay đang ngư khát chết ơi, pao lục cái đai pin thùng ơi. Ơi, lăng pao hư lan lung đai lăng lơ pin toi lăng lơ pao hư tu đơ lăng boi kơ đai thỉnh trúc lăng dưỡng văn hoa ơi. Ôi, lăng lơ pao hư moi kơ đai thỉnh thao lăng dưỡng văn hoa con lăng pao hư lục kê tan lan kê thế lăng moi văn đai lăng thon thứ a kê thùng ơi. Ơi, lăng pao hư thon lăng la thư nung lăng lơ đai chắc lơ đai khuôn kẻo lăng pin đồ quan khuôn quan đai lịch sử a lơ moi văn thích ốc bác nhà của quan ơi. Thôi lăng pao hư pẹt cái bò lăng lơ thái thái a đa mô vai bò lăng lơ thái la pao hư thư cô thủ nọc na ơi, pao hư thư cô va lăng la nọc tung ơi. Ôi, thăng đô nhăn bô đai lung li ra thi bô đai lung khêu ra pao hư lục kê tan lan kê tên ơi. Ôi, thăng đô tơ năn pay lăng lơ tộc na qua nây pay sụk lơ ra moi kơ ra thỉnh trúc dưỡng văn hoa thỉnh thao lăng dưỡng văn con. Ôi, thăng đô tu lăng lơ bản thinh lăng lơ khao nhạc văn hoa khao tơ lơ bôi bôi văn lăng bô lăng lơ choi khuyết lung tru bô choi phu lăng lơ lung lung. Thôi lăng ung ơi phít lăng lơ coi poi lăng phít lăng lơ văn lăng hoa sa lăng lơ coi poi sa lăng lơ ba ra con ơi. Ung ơi mục cải chính pin hùng lăng mục lung chính pin thái ơi. Thôi lăng đục mơn ma lăng tì năn sao hay kê kin pa sao na kê lăng lơ kin khâu đô tì năn khô ung mô năn khô năn khô lăng lơ ung pha bơi. Thôi lăng ung ơi mơn năn say lung điêu lăng lơ cốc thủ kê cao sinh năn minh say kê cao nộp năn nộp mơ qua cốc sa khăm năm sa chai năn sinh ăn lăng lơ phan pao ơi. Mưa nắng nộp mưa nắng qua nắng lơ bàn thánh khao nhạc bàn khoa khao tơ là ung ơi mưa sụp đổ say đung coi nhang sinh đung ngai say đung coi nhang nai lăng lơ đung lẩu ơi. Mưa nắng ung ơi khay thương đung ma thích khay ghẹt nắng đung ma au a au khâu nằm nắng lơ chana peng au tàu theng nắng lơ chana phi ơi. Pung bang. Thôi nắng lơ, đến nắng lơ, thơ thơ lơ, thôi pác nắng lơ, qua mình ơi, đến thôi hình nắng lơ, qua ơi. Phải đem cái đầu của Thanh nhé. lăng đin lăng lơ thôi phak lăng lơ đin đin. Đăng nô ung ơi mươn đa khay thơk lung ma tẹk khay kẹk lăng lung ma au đa au lăng lơ kim ngân lăng lơ ki pác băng ba ki sen ơi. Thôi lăng mi lăng lơ ngân sen lăng lơ ki quan lăng lơ mi lung thơ cau khai cù hai lăng lơ nau to ơi. Thôi lăng cau mơ qua lăng lơ au lô lăng lơ che chăm au tăm lăng lơ che mau a từ lung thơ cau khai cù hai lăng lơ nau to ơi. Từ lăng thơ đi lăng ba từ qua lên quân ơi. Thôi lăng ung ơi từ nè pay nè lơ, từ nè pay lăng lơ tóc nà qua đây, pay lăng lơ chụp đưa, mơ nè pao hư tù nè đây, mình pek cá chek bình an, nè tinh lăng lơ ngang thai. Thôi lăng thai nô thai bát cắp lăng lơ, thai a chao, thai chao cắp lăng lơ, thai mừng ra ung ơi, dù bàn thanh khao nhạc bàn qua khao, tơ ra lục kể tan lan kể tên con hương cắp con hoa con nhà lăng lơ con cưới. Thôi lăng nhầm lăng lơ thì chớ nhớ thì thôi a ung ơi, ngoen tay kể làm bát ngoen mặt làm bụi đứa bữa nay đến lăng pao ư tu đứa na cô đồng kể làm ra cô nhà lăng lơ làm nên ơi, gặp quỷ quỷ phải tha gặp ma ma phải tranh ơi. Thôi lăng từ năn bách bệnh để siêu tan, văn bệnh để siêu đi ơi, đứa bữa nay pao hư lúc kể tan lan kể tên ơi. Thôi lăng ung ơi tiêu lăng lơ, bữa nay tiêu áo mình lăng lơ, ốc khoăn lăng lơ, áo hồn khoăn lăng lơ, ốc cứ khoăn lục kể tan, khoăn lan kể tên, khoăn nhằm pinh lăng lơ, nớ áo ơi. Thôi lăng lơ, ung ơi bữa nay tiêu lăng thả áo đơ về nhất, về nhị, về tam lăng lơ, về tư lục, về nhất phủ canh, về tư lăng phủ mình á, bữa nay thả áo mình ốc khoăn ơi. Thôi lăng ung ơi đây lăng lơ, áo lăng lơ mình khoăn lăng lơ ốc cứ ung ơi tay bá cắp tay dao, tay chao cắp tay mừng lăng ung ơi nhầm lăng lơ thì chớ nhớ thì thôi ơi. Thôi lăng ung ơi bữa nay đến lăng lơ áo mình lăng lơ ốc khoăn lăng lơ áo hồn khoăn lăng lơ ốc cứ lơ khoăn lục kể tan khoăn lan kể tên ơi. Con gái rót rượu lên nè. Đăng đô ung ơi đơ, bươn là tay bá cắp tay dao, là tay chao cắp tay mừng, là mượn là đến lăng lơ áo mình lăng lơ ốc khoăn ơi. Thôi lăng ung ơi đây, khoăn lăng lơ ốc cứ lăng lơ ung ơi ngoen tay kể làm bát ngoen mặt làm bụi ơi. Con hương cắp con hoa con nhà lăng lơ con cứ nhầm thì chớ nhớ thì thôi ơi. Thôi lăng ung ơi mượn thả lăng lơ áo mình ốc khoăn thả áo khoăn lăng lơ ốc cứ lơ bữa nay đến lăng lơ thôi phak linh linh. Thôi lăng ung ơi đến lăng lơ thôi hình lăng lơ đôi đôi lăng lơ ung ơi mượn thả áo mình lăng lơ ốc khoăn thả áo khoăn lăng lơ ốc cứ. Đăng đô đến lăng lơ thôi phak lăng lơ đơm quan lăng thôi lăng lơ đơm phak lăng lơ đơm sương ơi. Đăng đô ung ơi từ nè pay lăng lơ tộc nà, qua nè pay sương lơ ra ung ơi nhầm lăng lơ thì chớ nhớ thì thôi ơi. Thôi lăng mục cai chính pin hùng, lăng mục lông chính lăng lơ pin thái ơi. Đăng đô ung ơi đơ, mục cai chính pin hùng, lăng mục lông chính lăng lơ pin thái đơ, ung ơi đây hôn nị nà thái ơi. Đăng đô ung ơi đây hôn đung lăng lơ nà chướng, ung ơi bữa nay đến lăng lơ chẳng mà kê đôi sự kê hèn ơi. Thôi lăng ung ơi đến lăng chăng lơ kê lăng nà đôi tung lăng lơ kê sai lăng lơ con nà bà nô lơ lăng lơ chả lơ sự chết tên ơi. Đăng lơ bà nô lơ lăng lơ chết tên lăng lơ đôi mình ơi. Thôi lăng lơ ung ơi đây lăng lơ hôn nị. chắng kê lăng la đôi trư lăng lơ kê pay ra ung ơi chắng lơ kê lăng la đôi tung lăng lơ kê thái mi pháp cải tài tang ơi. Ung ơi mi lăng lơ lăng lơ thái lung lăng lơ tai lô lăng lô bơ năn ung ơi bơ năn chắng ma kê đôi trư kê pay ra chắng lơ kê lăng la đôi tung lăng lơ kê thái ơi. Lăng lô đinh lăng lô thôi bạc lăng lô đinh đinh lăng lô đinh lăng lô thôi lăng lô đô đô ơi. Thôi lăng gọc thô du lăng tăng mương cương đông lăng du tăng ban lô ban nâu lơ chết rư chết thên ơi. Thôi lăng ban nâu lơ lăng lơ chết thên lăng độc bình độc ơi đông tì này đôi quan đông tạc này lăng la đôi chương á. Bơ đảy độc chô mưa lăng la đôi chô tắc á pay ơi. Ôi, lăng đô đô khung mưa đôi ung lăng lơ tắc bấn ơi. Ơi, lăng đô ơi ung ơi đơ, bơ đảy bản thanh du khao nhạc bà khoác lăng du khao tơ ra ung ơi tin đô ta kin ơi, tin đô ta du ơi. Ôi, lăng đô độc đăm mưa lăng la đôi đăm lăng lơ tơ khao ra độc hung mưa lăng la đôi hung lăng lơ tơ gạt ơi. Thôi lăng độc chô bơ lăng lơ đôi lăng lơ chô vì khao mau ra độc hung mưa lăng đôi chô hung lăng lơ khao khay ơi. Thôi lăng đen lăng lơ thôi bác qua binh đen lăng lơ thôi hình lăng lơ qua ơi. Thôi lăng độc trơ bồ tam cai lăng lơ tô hung lăng bồ tam rung lăng lơ tô tay lăng lơ khâu lăng bồ phước quỷ lăng năm tên thị lùng đao ơi. Thôi lăng khâu lăng bồ khâu lăng mi năm bờ thao lăng la đùng ắp lăng mi khâu phước khun a lùng ơi mi khâu than lăng la khun ma lăng khâu ma ác lăng kê đùng chô đùng chung ơi. Thôi lăng khâu lăng lơ đơ thên kê lăng la đùng đùng lăng lơ đùng ao ơi. Đơ đen lăng lơ thôi bạc nhà khoan lăng thôi lăng la lươn băm lăng lơ nhà thầy ơi. Ông khó than mà đúng không ạ? Lăng đô độc trơ đen lăng lơ thôi bạc lăng lơ qua mình ơi. Thôi lăng lơ đen lăng lơ thôi inh lăng lơ rồi rồi lăng lơ độc trơ cô năm đen lăng khâu lăng lơ tư lăng lơ bớt lăng khâu tư lăng lơ bình thầy lăng lơ qua con bình mòn lăng lơ qua nem ơi. Thôi lăng khâu tư lăng lơ bình thầy lăng lơ qua con khâu các lăng lơ bình mòn qua nem ơi. Thôi lăng đô thầy đâu mưa này ván âu lơ chết trơ chết tin chết tin lăng lơ độc mình á độc ơi đùng tì này đôi quan đùng tàng này lăng la đôi chương á. Ơi lăng độc ơi ta du bản tranh khâu nhạc ta du lơ bản khóa khâu ta ơi. Thôi lăng lơ độc ơi bơ đảy độc chô bơ đôi chô mi bắn độc hung mưa đôi hung lăng lơ mi bắn đô đùng lăng lơ chô vị theo quan đùng chô hung theo pháp. Ôi, lăng đa đùng lăng la 11 cửa cha 13 lăng cửa ngục á, đùng khai này đôi quan đùng tăng này đôi thầy ơi. Thôi lăng đô lăng lơ bản thanh khâu nhạc bản khoác lăng lơ khâu tơ ra đăm tổ cặp đăm tông ra đăm ông chung đăm bà đăm ca đa thư ra ông ơi bơ ra tài tiêu lô trên pay ơi. Thôi lăng ông ơi thầy lăng la theo tăng lăng la trên thầy lăng la hư trừ tăng pay la hư lơ thầy đùng lăng lơ tăng thầy a thầy tăng thầy bồ đây ơi thầy lăng lơ tăng pay bồ đôi ơi. Ôi, lăng đô bơ na đen lăng siêu ca mi mình cải đôi hung ơi siêu ca mi lăng la mình đùng lăng la đôi thầy bơ na độc ơi đây hôn ơi kê pay ơi. Lăng độc ơi đây lăng la hôn đùng lăng lơ kê thầy lăng mi pháp cải tài tăng lăng mi thầy đùng lăng lơ tài đô ra thôi lăng lơ ốc bản thanh lăng lơ khâu nhạc lăng ốc lăng lơ mà lăng khóa khâu ta ơi. Thôi lăng lăng độc ơi, bươn đa lung lăng na 11 cửa cha, lung lăng lơ 13 lăng na cửa ngục, qua đa lung lăng lơ chô vị đôi quan, đôi á quan ơi. Ơi lăng đung lăng lơ tạc nai lăng na đôi pháp lăng đô, độc ơi, bươn đa thi nai độc đa khên, đa khên, đin nai độc lăng lơ đa đu ơi. Lăng đô đin lăng lơ thôi, pang lăng lơ qua mình lăng đin lăng lơ thôi, lăng lơ qua ơi. Lăng đô đin lăng lơ thôi, pang lăng lơ đin, đin lăng đin lăng lơ thôi, lăng lơ đô đô ơi. Ơi lăng lơ đin lăng lơ thôi, pang nhà quan ơi, thôi lăng lơ đin, pang lăng lơ nhà thầy ơi. Ơi lăng đô thầy đào đơ, bươn đa na cư ma na pay lăng lơ bơk lăng lăng na tưn ma, cư ma na pay bơk na tưn đinh. Ơi lăng thầy lăng săn thu nhạc lăng lơ au thap cơn na ôi, săn thu gió lăng lơ au thap lăng lơ cơn na ba ơi. Ơi lăng thầy lăng cư ma na pay lăng lơ bơk lăng lăng lơ cơn ma, cư ma na pay bơk na tưn đinh, tưn na đinh. lông lô cai chô hung, đúng năng la lô lông chô kê. Mưa nơ khay nơ căn nơ mă lông thung, lô lăng la lông khai la, đuổi pắt ti lông ti nảy đuổi quan, đuổi pắt kê la lông tăng nảy đuổi chương đuổi. Khay nơ căn nơ mă lông thung, khay nơ thung lô lăng la lông khai, lông lăng lơ ana lai i et sa kha, lông lăng lơ ana na ni chô, lông lăng lai i kham kha. Lông lăng lơ ana lăng la ni chô lăng, lông lăng lơ ana lai i ti kha, lông lăng lơ ana na chô, chô lô lơ ốc chô chăn na lông. Thôi năng thầy đâu trông nông tìm âu màu khẩu bạc trông à tìm phủ bạt khẩu sa mông người mưa cửa tiên liên cửa ngoài à. Thầy đâu đông mà dù 11 cửa cha hà quân năng dù 13 năng la cửa ngục à. Thôi năng đô thầy đâu pảo lùng năng đô thì pét đăm vị thiếp nhĩ đăm ai à. Pảo năng đô phản ma pảo pay phản thầy năng đô pảo bấn ơi. Thôi năng a tu lơ bưng năng a lơ đưng hồ năng a lơ lương ca năng a lơ ma thinh a lơ lương ca hết pô năm mẹ nai a lơ chung thi hết pô cai năng a lơ mẹ cốn ơi. Thôi năng a jăng mư lục kê than lan năng a lơ năng a lơ kê tên năng a lơ năng a hăm đên năng a lơ ông pên a khay bồ bao a lơ ông pên mau năng a lơ bồ tân rơ tức nhá bồ mong ơi. Thôi năng a tức tông nên năng a lơ bồ héo năng a lơ chỉ mọc chỉ bồ sung mà là chỉ lung nên năng a lơ bồ than là tức păng nôi bồ thung ơi. Ơ, năng lơ tức năng a lơ păng lung năng a lơ bồ thân năng a lơ bơ năng a cặp khâu pay tổ thầy a lơ lung đay pay tổ chừng a hầu năng a lung pháp tan mà mông ơi. Thôi năng âu năng lung pháp tan năng lơ ma khăm năng lơ khăm tơ ti đảy vin ư tiên năng lơ đảy chắc lơ bồ mi mùng lăng ma lầu bồ mi chầu lăng lơ ma tổ a. Thôi năng lơ văn con tu lơn trong 3 pi mơ đát, 5 pi mơ ưng lăm cáu gì, cáu nên xin nên gì cáu người tu. Thôi năng lơ mân mô cái gì bồ pin lung, lung năng lơ pin tay lơ. Văn con nên năng lơ tu lơn nên năng lơ văn con năng lục mân jing năng lơ. Thôi năng lơ bám lum năng lơ tổ mẹ vai, bám nai năng lơ tổ năng lơ mẹ phá. Tóc mư kê năng lơ lung ti chỉ mư năng lơ khẩn thiên a. Bơ văn con pô ốc cắp mẹ peng pô peng năng mẹ theng ốc. Thôi năng lơ Mưa văn ching lăng lơ cắm chỉ mưa nơ cắm sơ lăng lơ mưa tơ ăn, mưa đảy mì sam lăng lơ. Hảu lăng lơ lục mình lùng sam tăm lek chết tăm khang á. Mưa đảy tăm lek kẻ khóa đang mì sơ khang lăng khóa mình á. Hơi lăng khổ lai cung lăng lơ tạp ma. Tai lăng cung tạp đảy đô. Tù đơn song sam bươn mưa nả sĩ a bươn mưa ngã. Căng cổ pin tô chêng căng heng pin tô đá. Hơi lăng căm thô tê lăng lơ lạc bao căm chảu lăng lơ ra khô a. Mưa đảy mì phục pha lăng lơ pha pô ung dâu khân dâu lung ung âu pê lăng ung têu mì lăng lơ pham khâu tị chô ai. Hơi lăng pham khâu tai lăng lơ chô du lăng lơ chô vi ching căm chỉ mưa lơ. Sơ lăng lơ mưa tơ a. Păn con du mếc tị ung kin. Hơi lăng du mếc đin lăng lơ ung du a. Ching lăng mì ung lùm pi chai ung thai lăng lơ pi con a. Lục kê tan lan kê tên môi văn bồ đảy sing trúc dương văn hoa. Hơi lăng bồ sing sao dương văn con lăng lô. Mưa nấy pác mưn kê ai tặng mưa nơ. Mưn kê ai bưa lăng lơ mưa tơ a. Mì môi văn mì lăng lơ sân lek cam quang mì lăng la sân khang lăng kham mình. Môi văn bồ thích ốc pác bồ nhạc ốc quam lăng đa ơi. Hơi lăng a đu cái bồ lăng lơ pin sung. Lung bồ lăng lơ pin tôi a. Bồ lai cung tạp ma ơi. Ngã lai cung lăng a lơ tạp đảy ơi. Hơi lăng a thầy đâu đin lăng a đu. Bồ lai đin lăng a tạp bồ lơ cung cu lung peng ơi. Sạp bồ lơ tàu theng lăng a la lung ơi. Lăng lơ khai lăng a lơ thóc khai bài hương, lăng cưng thóc cưng lăng a lơ bài đê, lơ bài ao, thư lăng a lơ, lơ kích nhà ngồi bà thinh ơi. Thư lăng a bài ao, thư lăng a lơ đinh, cân lăng a lơ bà đô lăng a lơ, bài ao, thư lăng a lơ thô mù lăng a lơ thái bác nhạc mù lăng a lơ thái linh a thư ăn phan lăng a lơ gậy cô thứ pô ơi. Hơi lăng a bài ao, thư lăng a lơ cô bốc lăng a lung bơng mương ơi, cô lăng a la ương mương lăng a lung bơng bàn lăng a bài ao, thư lăng a lơ bơng chê lăng a la bơm đô thư cô chê tay ơi. Hơi lăng a thư a na bơm lăng a lơ khâu bàn thư qua ăn chê thương ơi, mu mân a dụ tờ sông a na mu mông dụ tờ than ơi. Hơi lăng a đô, bơ đơ đơ đin lăng a đô, bài ao thư lăng a la bơm chê lăng a la bơm nô thư cô chê chay a na thư a na bơm khâu bàn thư quan chê thương ơi. Hơi lăng a bài ao thư a na khâu mê ba, thư ăn sa lăng a lơ mê mù a na khâu nơ na dụ tu nôi bên ma ơi, khâu nơ na dụ tai ta lăng a la bên nư a na bài ao cay máu vi pay a na tang ơi. Hơi lăng a bài ao cay lăng a lơ máu lăng lăng a lơ pay ư, mi lăng a lơ trơ cả tê thân ơi, mi lăng a la inh nhân thê mình a na cay máu vi pay tang a na cay máu lăng lăng a lơ pay tê lơ kiu pay tai tê thân ơi. Hơi lăng a mi lăng a lơ khâu ngân lăng a la tê thu lăng a lơ ung ơi, bơ na đa đin lăng a lơ tê ao đảy khôn hê pao pay a na đảy hôn lăng a lơ pao bân lơ pao ơ tơ lơ tu lơ đảy mình peng ơi. Lăng lơ khá sếc đảy bình an lăng a nhắn tinh đảy lăng a lơ kháng thái ơi. Hơi lăng a ung lăng a lơ pin a khay i đen bao a ung pin mau lăng a la đen tần a tực nhà hư mần mong a la tực tong hư lăng a lơ mần a eo lô chi mok hư mần sum ơi. Hơi lăng a chi lum hư lăng a lơ mần a san lăng a lô ăn chip hư mần a san lăng a mần lăng a lơ mần đai a la khay lăng hư lăng a lơ khá chê tui. Lăng lô pao lục cái đảy pin sung, đan đung đảy pin tôi, lăng pao lục kê tan đan kê tên lăng lô, nở ẩm trôn sư a pay thung, trôn sư nung lăng lô đảy chắc lô pay tung bộ tài sung. Hơi lăng pay mương bộ lăng lô tài lô lăng chỉ mok khứ mần sung, chỉ đung mương lăng lô mần tan lăng ăn chip khứ lăng lô mần tan lăng mần lăng lô mần đảy. Lăng lô khay lăng hư lăng lơ khá chết nơi đơ pao hư pét khay bộ thái chai ơi. Hơi lăng namo vai bộ lăng ăng lơ thái la ăng lơ pao hư tư ăng lơ cô thủ nộc na cô va ăng la nộc tung va nhăn bố đảy lung lia thi bố đảy lung keo va sam bươn đảy tô lộc cọc bươn đảy tô lông a bươn đảy chô hung âu chư tư vị lung vang người. Hư ăng lơ chô hung âu ăng la chư ăng lơ tư hung ăng la lung ơi. Thôi ăng ông ơi đơ bươn đảy qua ăng la 11 cửa cha 13 ăng la cửa ngục ga ông ơi đơ quanh tay kể làm bắt quanh mặt làm bùi ơi. Thôi ăng ông ơi quanh tay kể làm bắt quanh mặt ăng lơ làm bùi ăng lơ ông ơi đục kể tan lan kể tên ăng con hương cặp con hoa con nhà ăng lơ con cửa ăng lơ nhầm ăng lơ thì chớ nhớ thì thôi. Thôi ăng ông ơi đơ nhầm ăng la thì chớ nhớ thì thôi a đơ từ nên bảo cửa nhà lăng cha chung mà từ nên đến ăng lơ bay ăng lơ tóc nà qua đây bay ăng lơ từ. Thôi ăng lơ từ nên đến ăng la 100 ăng lơ ba la mô ban ban hay là cổ đông lăng làm ra cổ nhà lăng làm nên nơi cầu được thi ước nên tiền tài ở bờ dưới đổ lên nơi. Thôi ăng tiền tài ở ăng la bờ trên ăng la đổ xuống ăng đổ con nương cặp con hoa con nhà lăng la đơ con cửa a đơ bách bệnh chiều tan ban bệnh chiều đi. Thôi ăng cao mưa qua ăng la 11 cửa cha cao về mưa ăng la qua ăng la 13 ăng la cửa ngục qua ăng mưa tay bắt cắp tay đào ăng tay trao cắp tay mừng người. Thôi ăng mưa ăng lơ mưa ăng mưa ăng lơ kim ngân ăng lơ kỳ bác bác bạc kỳ sen ngân sen ăng lơ kỳ quan người. Đốt súng 10, đốt vàng bạc này, đốt súng 12 ao. Ăng đô tay bắt cắp tay đào tay trao cắp tay mừng ăng mì áo lụa xe chăm áo tăm ăng lơ xe màu. Cả mưa qua ăng la 11 cửa cha 13 ăng la cửa ngục người. Thôi ăng ông ơi đến ăng lơ thôi phác ăng lơ nhà quan ơi thôi ăng lơ lượn băm ăng lơ nhà thầy ơi. Ăng đô ông ơi đây ăng lơ hôn hệ qua khân ơi đây hôn trung ăng lơ khoa khai ơi. Ăng ta ông ơi đơ bơ na đến ăng lơ hôn hệ theo ăng lơ bơ na ông ơi theo ăng lơ au mình một quan au quan ăng la au cứ đơ quan điệp lung dương cao đơ quan mơ lung dương nem. Ơi ăng quan ăng la sương thịnh ăng lơ dương đây ăng lơ ông ơi bơ na thảo đơ bơ na về nhất cấp về nhì về tam lăng phủ quý về nhì phủ tâm ơi bơ na đến ăng lơ au về au quan ơi. Thôi ăng au ăng lơ mình quan ăng la au cứ quan đục kể tan quan đan ăng kể tên mưa na cao mưa qua ăng la 11 cửa cha 13 ăng la cửa ngục ơi. Thôi ăng lơ ông ơi bơ na từ na pay na khăm tu va pay na khăm tu mi na da hư ti da tưn lô ăm na dương can săm ăng lơ lô khâu ơi. Ăng đô đến ăng lơ thôi phác ăng lơ qua mình ăng lơ ăng lơ thôi ăng lơ qua ơi. Thôi ăng lơ cốc thô du ăng lơ tang mương cường đông ăng du tang bản a. Nô ăng đô lơ hốc trơ hốc tin hốc tin ăng đục mình a. Đục ơi bơ nai ti nai đục da kin đin nai đục da du ơi. Hơi ăng cho vi đục da kin hôm ăng đục da du đục đục ơi da du 11 cửa cha 13 cửa ngục a. Đục ơi đến đường lượng theo quan a. Vẫn ăng la đường ngang theo thầy ơi. Thôi ăng lơ đến ăng lơ thôi phác ăng lơ qua mình ơi đến ăng la thôi ăng lơ qua ư ăng lơ bươn la thầy đầu bữa trước coi ăng sinh âu lơ cho vi khẩn kín ngài ơi. Thôi ăng coi ăng nai âu cho hung khẩn ăng lơ kín đầu ăng lơ đục ơi đơ con hương cặp con hoa con nhà cặp ăng la con đơ con ơi cha ơ ăng la đơ 11 cửa cha con ơi cha ăng la đơ 13 ăng la cửa ngục ơi. Ơi ăng đục ơi khân ăng đơ ti nai theo quan ơi đục ơi khân ăng đơ tang nai ăng la theo chứng ăng bơ na đục ơi khân ăng đơ đục ơi khân ti nai đục ơi quan ơi. Lục ơi, bơ nè khân lăng lơ tang nai lăng lơ theo thầy ơi. Nâng đô thầy đào lơ, bơ nè hâu lăng lơ thinh thinh, bơ quang ơi, Lục ơi, bơ nè hâu lăng lơ tiếng đan lăng lơ nhà thầy ra nhìn tiếng thinh kẻ phàn ơi. Nâng lơ kơ nhìn nâng lơ tiếng đan nâng lơ kẻ thoi nâng thoi nâng lơ kơ khân nâng lơ 11 kơ cha thoi nâng khân 13 nâng lơ kơ ngục kơ lơ tục kơ thoi nâng khân nâng lơ khân cho vị đội quan ơi. Thoi nâng lơ kơ bơn lơ khân nâng lơ tạc thoi nâng lơ theo pháp ơi. Lơ bơn lơ thoi lơ kơ quan lơ pay lơ lơ bơn nâng lơ tơn ma ơi. tăm lăng lư thịt ti lô hạp nhà lông ơi. Thịt tăm lăng lư lô lông lăng lư ta quảng lăng lư thịt tăm lăng cốc mày cai lô khăm ơi. Thịt lăng tông khăm lăng cốc mày khăm lăng lư lô đê đê. Thôi lăng thầy lăng ngô má du, tông lăng ngô khuôn du lăng la bưng bắc đô bưng ma đều lăng lư xếp lăng lư lăng lư ăn ngặc lăng lư trong hàng ơi. Thôi lăng lư khang xếp lăng lư trong hàng lăng lư trong bưng lăng lư ngô du lăng lư ti này tha thầy lăng du tang này lăng lư tha chương ơi. Thôi lăng lư bội phú du ti này lăng lư tha quan lăng du tang này lăng lư tha chương, thầy đâu lung cho vì đa trong lăng lung cho hùng lăng lư đa đa ơi. Thôi lăng lư bội phú du lăng lư ti này lăng lư tha thầy đâu du tang này lăng lư tha chương lăng lư bội phú du lăng lư khi lăng lư tha quan ơi. Thôi lăng lư bội phú du tang này lăng lư kin sa lăng lư tha chương lăng lư bơ lăng săn phú đảy lăng lư kin mạc đảy kin linh lẩu. Thôi lăng lư bội phú đảy lăng lư đảy lăng lư thôi păng lăng lư qua bưng lăng lư thôi in lăng lư qua ư lăng lư bơ lăng đảy lăng lư bơ lăng tê cư săn phú kin mạc kê đảy đảy lăng lư kin sa đảy măng kê đảy lư dễ sai. Thôi lăng lư độc sư căng păng lăng lư kê căn đơn bam nai lăng lư hô khâu rư păng lư kê chô lục lăng lư kê păng. Thôi lăng na độc sư ốc ti đảy kin mạc na thầy kin din lăng lư na chương kin mạc coi khân tang kin sa din lăng coi khân lô. Thôi lăng bội phú du ti đảy kin lẩu kê tha thầy kin din lăng lư ta chương. Tẹc ư săn phú kin mạc kê đảy eng kin sa đeng coi lăng lư đảy sai ơi, ti dệt păng tang dệt sai ơi. Thôi lăng đen lăng lư thôi păng lăng lư qua bưng, đen lăng lư thôi hinh lăng lư qua ơi. Cuốn đậu mà, cuốn đậu xanh nhá, ăn đi, phải đậu xanh không? Cho cái chữ dao động đây. Cô Tư không biết. Rót mà này, cô rót mà. Bà đang rửa chén đi kìa. Bà đang rửa chén đi kìa. Cháu đi hộ bà rửa chén đi. Hộ bà rửa chén đi kìa, bà đang hộ, mày đang rửa chén kìa. Hộ bà phóng lên. Bà không ăn. Mẹ không ăn thì bỏ cốc ra, không ăn thì cho cất đi chứ. Đi cho hai bà để ăn đi này. Dũng, chia đi, lớn rồi. Con chia hai bà đi. Con mời bà. Con cầm từng cái. Theo người mình là cháu mời bà. Còn theo người Kinh là chỉ mời bà thôi. Con mời bà con hết. Có cháu hết. Còn người mình là cháu mời bà. Cháu mời bà. Bà nội không cho rồi, bác có cho kêu mẹ không ăn á. Bà nội không mời bà rồi. Bà nội không ăn rồi, đấy. Rồi, mời. Bà. Bác này. Cháu mời bác. Cháu mời bác. Con mời hai tay chứ. Mời thầy luôn. Cô Diên làm một tay. Cô Diên làm một tay nhá, tay hai tay. Mời hai tay cũng được, không mời cũng được, mời có bảo có ăn không đấy, bảo đấy. Đấy, mời thầy, mời thầy. Là như đồng bào bảo mày ăn không rồi đấy đi. Đấy. Có ăn không đấy, đấy. Nhanh, nhanh. Đây, bây giờ phải mời hai tay. Bạn thì người ta một tay thôi nhá. Mời khách là phải hai tay. Này, nếu mà bảo mời, nó quen mà. Mời này mày có hình thức đẹp trai rồi, mày nào mai ngày nó thích đó là gả nốt con gái cho nó. Đấy, nhưng mà đi, nó nói về thầy, em có con gái đẹp, giới thiệu cho. Nhanh lên là nói là luôn chứ, chả biết. Nhanh. Ngại gì? Và con mời thầy, mai mốt có gái đẹp là mời, có gái là đẹp thì thầy giới thiệu cho con. Con mời ông. Ông thành ông rồi. Thôi ngại gì. Làm liền chứ. Thằng Bảo nói nó làm liền, cười cười, thằng kia nó làm, thằng kia nó đâu có ngại đâu. Thằng con ở đâu á? Quen rồi. Nói nó làm ngay, thằng kia nó không sợ đâu. Bảo nó mời ngay. Mà lại cứ hơi đẹp trai là nguy hiểm lắm ấy. Đẹp trai mới nhiều gái theo. Quán chơi cái gì? Ừ, đi mắt cứ lướt lướt là chết đấy. Nó bé tí cái gì? Bữa năm nay mới vào lớp 1, nó bảo: "Mẹ ơi, xem mấy lấy tiền mà đi hỏi vợ cho con đấy." Mẹ tao không nói nó làm về bảo. Bà nội là nó thế này, nó dám bảo con bảo đi hỏi vợ cho nó kìa. Đứa vào mới mẫu giáo mà con. Nó cũng chẳng cười mà nó cũng chẳng lạ mà cứ nói tỉnh bơ này. Nó bảo đi hỏi vợ cho con.